Good morning, Lawag City! Good morning, Ilocos Norte! Good morning, Philippines! Nimbag, bigat tayo amin na sa nga pada, itirate aldaw ti Domingo, umunang aldaw ti Domingo, itirate bulan ti Oktubre. Tawen 2022, mga bombong, kumusta kayo manin amin na? Tumakay naman, iti beneg ti Siyensya, makay naman tayo hapon ni Mr. Melver Ritz Gomez, ti filmmaker regarding po iti culture development. Ay isa po ang well-known filmmaker dito pagilan tayo pong Pilipinas. So kung saan nga po ang atimaysa nga individual ket agabalin nga filmmaker makabumbuan na digitay dapat ang dang karakteristik kasano iti sumrek iti lubong apo ti filmmaker di ngamin bombo Romney katalagitay makikita tayo nga talaga nga very successful filmmakers na adong nga award including Mr. Melver Gomez Bombo Romnick dito ka kastoy nga talagang rapap kita do di kitay permi ang very proud diti maysa Ilocano maysa nga Pilipino no adari iti kastoy po ang mawawat nga award diti Filipino filmmakers tayo kasi isuda po ang daunay adu very rare da ngem of course amin da nalalaing Bombo Romnick di ba? Yes, Bombo Janice, iso nga napintas dito itong gundaway at tapno dagiti mata estudyante pailaing, dagiti agararapaap, ngagbalintumat nga filmmaker in the near future kata adan to dagiti mapidot da nga adal babento kini Mr. Melver Ritz Gomez at ay sunakit may sa nga filmmaker ken malaksidlaing iti panangisuro na ken may sa nga faculty iti biyang iti Mariano Marcos State University College of Arts and Sciences kasi dagiti kasi filmmaking makabombo ket saan laeng diti mismo lokalidad wenno diti mismo bukod ti probinsya ti Ilocos Norte ket pakiramanan pa iti Beneg ti National wenno iti Balasio Taaw. At dan iti linya mga bombo ni Mr. Melver Ritz Gomez ti may nga filmmaker ken may sa mangisurusuro iti MMSU College of Arts and Sciences. Nimbag bigat mo sir kadwata ni Bombo Janice Madambati co-hosta iti rating nga programa Good Morning Philippines. Welcome iti rating programa sir. Good morning po. Nimbag bigat mo ta Bombo Romney kun Bombo Janice kada kayo amin dito stasyon. Ket napintas launay dayto nga oportunidad tapno makaiburay na met ti sangkabasit la ang adal maipanggap met iti beneg ti pelikula wenno Ilocano filmmaking dito Ilocos Norte. Yes sir. Sir umuna ti amin anya ka direti makungkuna nga filmmaking. Tingamin filmmaking Bombo Romney ket may sa dayto nga medium wenno platform tapno dito tayo nga lalo digiti filmmakers dito mi nga ipakita digiti napintas nga istorya diti bukod tayo nga lugar, diti bukod tayo nga munisipalidad, wenno bukod tayo nga probinsya, kadagiti na dumanuba pa nga ili wenno lengguwahe wenno kultura. So may sa dati nga napintas awagas tapno mapaniyangiyam ammo kadagiti kultura no anaman ti adda kada tayo ditoy nga mabalin tayo nga maipakita pay kadagiti na dumaduma nga lugar. Yes sir. Sir para laing karigiti dumdum nga kitata ken nagbuyboy ti Facebook Live ken YouTube channel ti Bombo Radio Luwag nga rapa abdamot ket agbaling nga filmmaker. Alisto ka di iti paragbaling ti nga filmmaker sir anya regiti kasapulan tapno naan anay ka nga agbaling nga filmmaker sir. Actually Bombo Romnick ada kanya tayo digiti gadgets niya dati cellphone tayo mabalin tayo nga usaran nga panag garamat tapno makaaramid tayo tisang ti uri basit laang nga pelikulan. Ngamidi ko ngamin aglalo idi panawon digijay imun unapil lang nga director ti Pilipinas. Syempre kasapulan diti dakkel nga video camera and everything. Ngam tatan ket dati cellphone tayo basit lang nga maiganan mabalin tayo nga mausarisunan nga panangaramid ti pelikula. In fact ada digitay film festivals tayo tatan nga ti i-requiredan ket cellphone laang sunan.
So kasjay ka aliston compared idikwa nga narigat. Syempre kan deti budget no dakkel nga production deto kasapulam talaga ti sponsors, kasapulam ti fund and everything. Tapno makaaramid ka ti napinta sa pelikula. Sir Gomez, nakipagpasete ka din na kadagiti sumagmamano nga film festival diti Bukod ti probinsya or iti Ruar ti probinsya, sir? One bamboramnik ada deti programa ti provincial government deti Tanok Film Festival. Kasapay iti probinsya tayo, napadasan tayo mo iti rimuar wano makipaset ti film festival sa outside the country. Ada dagiti International Film Festival Manhattan dyan New York, kasapay jay Cultural Center of the Philippines, gawad CCP, kan na dumaduma pa nga film festivals dito ruar ti uneg kan ruar iti lugar tayo nga Pilipinas. Yes, sir. Sir, anyamot dagiti pinili tayo nga pyesa wenno piece nga isu iti ilaban tayo, sir? Dito nga min production mi Bomboromnik ket ag-focus suna, uno nakasentro suna ti kultura ken tradisyon ti Ilocanos. So amin nga i-produce mi nga pelikula at dalat dijay kultura ken tradisyon ti maysa nga Ilocano kasi dito nga ti identity tayo. Ken malaksid ka dito Bomboromnik, may sa akta ngamin nga advisor ti MMSU, ti advocates, MMSU Advocates for Cultural Development. Ket napinta sa launay dito nga wagas tapno maamukpay, mas maamukpay dagiti miyembro ti indigenous peoples tayo wen IP communities tayo ngagbasbasat MMSU tagapo ka dati makaalak iti maysang istorya nga agapo kanyada nga napintas to nga mabukol wen ma-produce nga agbalin nga documentary film wen agbalin nga short film in the near future. Yes, sir. Sir, dito paragbalin, when panagaramit tayo iti short film or anything pa, sir, anya mo iti strategies nga araramidin tayo, sir? Tingamin strategy niya Bomboromnik kadati panagaramid mi ti pelikula kat more on experimental, more on poetic compared no i-compare tayo kadigiti daduma nga techniques nga susaranti daduma haan kami nga day very narrative, very straightforward. So adda kami kadigiti part or field nga very experimental digiti ma-produce mi uno technique nga ususaran mi when it comes to kadati panagaramit ti short film no documentary filmmaking. Yes, sir. Sir, kas may isa nga filmmaker, anya dagiti mabalintay nga iburay para kariti kakailian tayo, sir? Napintas man laon dati nga damag Bomboromnik ta basit kami laang dito Ilocos Norte nga filmmakers when umadadon ngam napintas laon ko mano dayjay maikan ko iti platform pa digiti filmmakers, Ilocano filmmakers tapno ti kasta mas adaping mapatibker kan mapa duras ti Ilocano filmmaking kan kayat kadigiti baka adda digiti dingdingneg nga kayat na nga agbalin nga manurat uno scriptwriter uno filmmaker in the near future napintas launay dati kasi nag-workshop na Bomboromnik kin Sir Ricky Lee the award dati legendary scriptwriter tayo ti Pilipinas kat kuna na i-workshop mi importanteng maging magaling kayo or mahusay kayong manunulat kuna nakada kami idi. Pero mas importante yung maging mabuti kayong tao and everything will follow. Aside from that, yung mga awards, bonus lang yung mga yon. So yung talagang titignan ninyo or pagfofokusan ninyo yung kwento talaga at yung mismong buhay ng karakter. So nagpintas launay dati nga imbaga ni Sir Ricky kahit kuman nga iburay mo't kadigiti agdingding nga kahit nang tumuti agbalin nga manura when a filmmaker. Yes, sir, dito panagaramit tayo ti short film, when documentary film, kasanumot ti kabayag na, sakbay tayo nga ma-finish amin na dito raw materials tayo no ka, sir? Actually, Bomboromnik, dati documentary nga iyalatiw, daka mo na nabuya yun, ngam dati iyalatiw namin kat, naisurat ko dati yung konsepto na idi 2015, tapos na-produce lang iso na idi 2020-2021. So kasi iso nakabayag, nga madamot digiti na i-produce min nga 2 months laang ti oras wano bulan nga naikwami ka dati nga
film kasi kasapulan mga ipasan mo aramidan ng gaputa asidagan ti deadline. So digitay at digitay na bayag adamot digitay 2 months or 3 months laang ket makaproduce kami iti short film or documentary film. Sir Gomez, masalidsod ko man ay nga kasano tayo nga time management. Dati pa nagbalintay nga may isang mga sursur, may isang faculty, ken may isang filmmaker, sir. Actually, Bomboromnik narigat isuna ta dating ti state youth attack aside from that madama pa yung ti basak ti masteral sa pilang dito filmmaking ngam daisy ngamin gagar mo or gagar ko nga mangituloy daisy gagar ko nga makaproduce ti pelikula nga Ilocano film ket adalat ta kanya. So narigat man so nga pagsabayan ngam daisy burning passion ko when it comes to doing wano pa nagaramid ti Ilocano filmmaking ket adalat ti ijay ken nga haan nga mapukaw. So daisy ti may nga rason number 2 may kadwa daisy nakadado nga storya dito ayan tayo itadta. So kasapulan tayo lang nga ma-appreciate dagiti nga istorya ket no saan man nga da kami nga filmmakers si mangubra adamot dagiti manurat tayo nga into radio drama and everything. Ngam sabsabali latang amin daisy pelikula ta ada audio ada mangmangbo ken ada makitkitam visually ijay mismo nga screen. So dagiti duwa nga rason no apay itultuloy ko isuna ken daisy nga ro da Bomboromnik narigat man ngam kasapulak nga ituloy. Kasi adu pa dagiti istorya tayo dito nga saan pa nga ni istorya. Yes, sir. Manuka din tiya na arami tayo, sir. Sipod ng rugi tayo kas may isang filmmaker at short films or documentary films, sir. Bomboromnik ng rugi nak idi 2014, high school nak idi kadeta. Agpatingga ita, siya pa iti ng buwangay kadeti Ilocos Star Films, so na pelikula Ilocana itatta. So, since 2014, nakaproduce kami iti 15 short films, documentary films kun experimental films, Bomboromnik. Yes, thank you so much, sir. Kadwata ni Bombo Janice Madambat, co-host, iti programa Good Morning Philippines. Bombo Janice, with your follow-up question. Okay, so thank you so much, Bomboromnik. And of course, good morning, Mr. Melver Gomez. Naimbag bigat mo ta Bombo Janice kasapay ka tigdingdingag ti programa ti Bombo Radio, live stream ti Facebook, kun iti radyo tayo. Yes po, sir. Sir, kasano tayo na amuan nga, deto, ti kaya tayo, agbalim nga filmmaker, sipod pa'y ka di ubing kayo, kat deto yan talaga, iti arapaap tayo, sir? Idi ubing nga ka Bombo Janice ada deti moments idi nga agsursurat na klaeng. Nga jak amo na apay, ana di sa isusurat ko, elementary na pilang idi ko. Ngam tagayam, di nga pasamak, kas lang exercise kanya kon nga, di nga insurat ko idi ubing na, nga adapay lang, di actually wagas nga nagbalin nga, kayat ko nagbalin nga storyteller. Kahit ko ti agi-share ti story wano kwento, wano istorya ka digiti dadong mga tao. Kan aside from that, Bombo Janice, sabsabali ngamin, di maka-record ka, maka-video ka, maka-film ka, ti may nga banag, nga in the near future kat mabalindan to nga usarat. So, nagpintas nga di maawan man ti may nga filmmaker, maawan man digiti in the video na, in documentary na, ngam di mismo nga material kat agbati isuna. So di kat mabalin nga usaran in the near future nga okay idigayam kasi kat adda detoy. So nagpintas di nga panunutan nga adda ti maibating ito filmmaking industry tayo. Okay. Iti agaramid iti istorya, Mr. Gomez, as ano met, ti kakabayag, ano ti challenges para kada kayo nga filmmakers? Di no amin adati konsepton Bombo Janice kat isurat mo nga dagos sunan eh. No adati na panunot mo konsepton isurat mo isunan kat alagaam di nga konsepto inga na nga malpas mo isuna nga maisurat. Kat no patapatak kat siguro no base ka di experience ko ti panagsurat ada di 1 week siguro kat malpason kasi haan mo't nga siya di writer no
one writer ti film nga no may sa oras ket from start inggan at malpas ket nalpasen. So adda mo dagiti dadung mga responsibilities tayo iso nga no di no adda ti mood kung agsuratan isurat ko isunan inggan nga malpas isunan. So medyo nabayag DJ proseso ti panagsurat kasi DJ planning DJ panang buo ti karakter ket sabsabali isuna. Okay. Namat di kitay inspiration tayo. No, tunggal ag-ramid tayo, agsurat tayo, iti istorya, sir. Naka-connect talaga iso na bombojanistic ko ti Ilocano culture tayo. DJ amin ti pagfokusan puon kan gapuno apay kaya't kung agistorya. Amin. DJ material nga saan pa nga na-record, saan pa nga na-publish, itinaduma-duma nga platforms, nakapinpinta sa launay or makapa-inspire mo, days ito pang motivate kanya nga dagitoy nga istorya, dagitoy nga traditions, dagitoy nga oral traditions, dagitoy nga heritage and culture tayo, kasi dati ti identity tayo as Ilocanos. Okay, sir. So, sir, regarding the culture, tradition of an Ilocano, of a Filipino, pang tayo nga ipakita rito, iti sibubuo nga lubong, Mr. Gomez, babayan iti panagsurat yo, iti dito istorya, sir. Bombojanis dito nga min filmmaking, basit lang digizay titles nga makikita tayo Noin tayo di Cinemalaya, noin tayo ka digizay dadu mga film festivals, basit lang ti title nga Ilocano nga makikita tayo. No, addaman ti Ilocano nga title, Ilocano lang jay title na, ngam jay buo nga medium, jay language ti pelikula Tagalog, uno sa bali nga language. So tatanti nga min, ububraan min, full Ilocano title and everything, tapnon, syempre damot la ti English subtitle na, tapnon no rumwar jay pelikula outside the Ilocos region, digiti saan nga makaawat iti Ilocano language, maawatan dalat ta by means of subtitle. Kat agsasabali ti culture tayo, agsasabali ti language tayo, lalo na mairupar sa pelikula. So nakapinpinta sila unay nga ito'y probinsya tayo, ito'y locality tayo, adamay sang istorya, adamay sang tradition, nga distinct na sabsabali, nga awan ti sabali nga culture, nga awan ti sabali nga community, nga awan ti sabali nga lengguwahe. So there's may sapay nga i-promote me, ijay production me Bombojanis. Okay. Iti panag-strek ti filmmaking industry, sir. Namet digitay mostly nga challenges para kada tayo. Aside laeng iti dati panagsurat, but iti biyang iti industriya namet iti ma-experience tayo nga challenges, sir. When it comes to challenges, Bombojanis, aglalo no may isa ka nga independent filmmaker, meaning no independent filmmaker nga min kat awanti haang ka nga into mainstream, wala commercial. So may isa nga problema mitat nga independent filmmakers kat amok nga agree dagiti kakado nga filmmaker, ti may isa kat dayjay budget. That's number one. Number two, dayjay wagas pa ko mga panang tulong kadagiti filmmakers, independent filmmakers, aglalo ito'y probinsya tayo. Mas adapi ko mga ikandapay iti importansya, dagiti independent filmmakers, kasi narigat actually ti agaramig, ti istorya, agsurat, from pre-production, production, inga na nga malpas, di pelikula, inga na nga ma-distribute di pelikula outside the province. So digiti ko mati napintas when digiti actually the challenges when digiti na experience the production me kasapay digiti pa ng suporta Bombojanis ti may nga Ilocano film kasi narigat mo't nga ibaga tayo kadagiti mangbuya when estudyante nga dati lang ti buyaon nyo. So agsasabali mo't tan dagiti mabalin wenno maaramat wenno mausar nga or mabuya tayon ngam digiti pa nang appreciate nga min ti may nga Ilocano film. Basit pailaeng. Mamatik na basit pailaeng. Kasi aglalo dagiti bintatan sa basabali nga foreign films ti mabaybuyan. So dagiti challenges nga mapaspasaran ti independent filmmakers ta Bombojanis.
Okay, sir. Sir, iti pa nagarami iti film. Let's start from the title. Kasano nga ti maysa nga writer, filmmaker, ket pagbalinan ng catchy, RJ maysa nga film or title ti maysa nga film, sir? Bomba Janice, depende nga minso na kadiji konsepto. Adang min dagiti title ti pelikula nga agusar ka ti numero, mabilin nga 110 kasi kumawon no digay dadto mga filmmakers nga mingkot agusar da ni ti ko no title mo't lang agusar da ti title ti kanta. Kasi DJ kot medyo catchy isunan no for example pa lalo no Ilocano song DJ usaron da nga title. Then naduma-duma pa DJ for example DJ ko Tagalog film nga nunal sa tubig and everything. So, kasapulan nga catchy mo't actually jay title tapno ma-curious di mang buya. Uno kayat nga mang buya. Kayat nga buyaon dati mismo nga pelikula. So, dapat jay title, jay film poster, jay mismo nga trailer tayo ko catchy isunan. Okay, sir. Okay, sir. Thank you so much. Kadeti panangted mo. Iti gundaway kada kami. Iti Bombo Radyo. And of course, manangted ti impormasyon. Adal. Kaditi amin nga agngay-ngayangay. Nga agbalinmet nga nalang nga filmmaker nga kas kada kayo, sir. No, dapat tiket yung ngayon na yun. Advice para kaditi tayo aspiring filmmakers tayo. Dito ay probinsya tayo nga Ilocos Norte. Go ahead po, sir. Okay. Thank you so much, Bombo Janice, Bombo Romnick. Kadigizay kayat na nga agnayangay wano aging agaspar nga agbalin nga filmmaker, aglalo kadigizay dingding nagtatati Bombo Radyo Lawag. Suruton nyo lang dijay kayat yung konsepto. Ada dijay concept ni Sir Ricky Lee nga trip to Quiapo nga you have to find your own voice. Being a filmmaker, being an individual, dapat dijay sarili mga boses dijay istoryam. Kan napintas na unay dati nga gundaway Bombo Romnick, Bombo Janice, nga i-promote ko pa'y kuman, ada iti pelikula Ilocana Film Exhibition Me this coming November 1 and 2, iti Paway mismo. So this will be the first ever pelikula Ilocana Film Exhibition. So we're going to screen Ilocano films that focuses on culture and tradition of the Ilocanos and nearby provinces. Sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, kun Pangasinan. Kat tingnan mo apo ti ng buangay kadati nga film exhibition kat sa pila ko mata addan to digid agi submit nga Ilocano filmmakers tayo iti mismo nga probinsya tayo kan makita mi to isuda. Ijay first edition ti pelikula Ilocano Film Exhibition. Thank you so much. Okay, so thank you so much, Mr. Melver Gomez. Mabuhay po kayong mga filmmakers. Thank you po, thank you. So DJ makabombo ni Sir Melver Ritz Gomez, ti may nga filmmaker at iti bukod tayo probinsya ti Ilocos Norte. This station broadcasts with a power of 10,000 watts with a frequency of 711 kilohertz by virtue of license number 0754 issued by the National Telecommunications Commission. Bombo Radyo DZVR is operated and maintained by the following authorized personnel duly licensed by the National Telecommunications Commission: Mario Agbayani and John Lester Kiangata, holders of first-class radio telephone operator.